Hnub no yuav los qhia txog ntawm ib tug tshuaj na, cov tshuaj ntawm no, tej no puav leej yog tshuaj xwb na. Tsob no yog tsob qos tsov liab os. Tsob no yog tsob qos tsov liab na. Tshav ntuj ci ci pom tsis tshua zoo es. Tsob ntawm no yog tsob qos tsov liab. Hnub no yuav los qhia txog tsob tshuaj ntawm no na, tsob paj co nti na, cov no na, cov no yog cov paj co nti. Xws li tias peb cov poj niam khub cev coj khaub ncaws tsis zoo, siv tus no mus rhaub haus kuj zoo kawg na, tus paj co nti no na. Koj muab cov nplooj los yog hais tias de cov ntsis no coj los rhaub haus los yog hais tias muab mos tsuag tsuag rau dej npau los hlab haus los kuj tau. Koj muab rhaub haus los kuj tau, ntaus cev yog ib qho zoo kawg nkaus li. Tsob no na yog peb hu ua paj co nti no, ho xyov tes nej ib txhia nej ho hu li cas na. Yog tias leej twg ho tsis tau txawj siv los kuj coj mus siv tau na, tsob paj co nti no yog ib tsob tshuaj ntaus cev zoo na. Nws kuj muaj ib tsob qos tsov liab nyob ntawm no thiab, xws li tsob qos tsov liab ntawm no nws kuj yog ib tsob tshuaj zoo kawg thiab, tab sis kuv tsis tau qhia na, lwm zaus tso mam qhia rau nej na.